Mira, cuando andas aquí trabajando en la compañía y ya se está llegando lo que es Navidad, Año Nuevo, ya no hay mucho jale y queremos hacer una fajita, tienes que inventarte cómo para pasártela bien acá con los camaradas. ¿Sí? Están los elotitos, que ya están un poco quemados, pero la cebollita y bueno, y aquí estamos dándole, alistándonos para las 12 del día, una fajita ahí. Al puro 100, al puro 100. Ya está, no hay mucho jale, oiga, estamos calmados aquí, pero bien comiditos, eso sí.